Menerima persembahan sambal musik siang sekolah minggu.
Tapusima Tuhan ta marek de mahita. Marhite-hite gorin debata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni tod di perbadia na tumo palangit dohot tanaon, amen. Songonor di dok Tuhani, pajojo muna maau, lao martangi yang tuau, jala tanginokku ma hamu, jala lua muna maau, las jupak kamu, molotung dilului hamu au sian nasaro hamuna, jadi jumpa kamu ma'au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pergugu na suatu dosan, holan alen ya sini, roham sabindo ubahen na terbain hami marpung di jolom. Mersadani roha martang yang tuho, di barbaga-baga hodo, di bagasan hatam, mula adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonom mudo na pinangidon ya sida. Ale Tuhan pasau mabaga-bagami, tangi homa pangidion nami, lehoma natau hangolon nami, lehoma dihami seleleng di hasyanganon, parbinotoan di hasit tongami, dohot yang ngoluan seleleng-leleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji matuhatta mared de mahita. Tatangi homma patin idebata de binggutta sadarion. Ima nanienet sian Matius 20 sada ayat 42. Dungi didok Yesus ma tunasida beha dang dung dicahamu disurati ia batu nabi nolokon ni akapad de bagasi apalaido gabe batu parsuhi-suhi manang pertunggul pinamasa ni Tuhan doi jala halongangat doi di ida matata ido sahakna atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergoi mahami maulahon nahobar tupatitni amin. Tapuji Tuhan mared de mahita. Potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung na pungudo hami di jolom martang yang tuho dada mangasahon hati koron nami na mangasahon asini roham na gudangido saya sima roham mindasa dok bangso nami saya sama dosa nami saluhutna saya sungguli marohanami asamuba roha dohot pangalahonami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tuasa ni dosa. Roma hamu tuau asa mangulu tadimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas damuse. Hasangabo mandi debata na digijang. Amin. Tapuji batu hatta mared demahita. Hatani debata turpuk epistel libingguta sadarion. Dienek sian buku ulau ni apostel saplonom mamuka maisan ayat 10 sia saha tutur pelobat. Tajahama marsikak sorin. Alaidung di ida iduk somang nai naso adong be pangomoan sihirimun siapa rupuani ditakup nasida ma si Paulus doho si Silas disarak ma tuonan tujoloni akka pangarajai. Jadi dito giwan mana sida tujoloni akka pangumuni nina nama uturi utatau memakang halalang jauh iluna sida. Diberitahu doa adat naso jadi jalon manang ihutron nami ay halak romdo hami. Jadi hehe mana toropi dopak nasida dungi didokon akka mumi nasaka mulang nasida asa dilisini. Jadi dung leleng dilisingi didabu mana sida tuhurungan didokom ma si jaga hurungani mangaramoti nasida si tutu. Mangikutor rekan dijinarmoni didabung manasida tuhurungan penjelasan momos mapak manasida dibeangkan. Alai mareyak tongaborng ini martangiang masih Paulus do si Silas memuji debata dipatangi-tangi akka natar hurungi. Alai topu masalah hulu pola lalu jahani hurungani pitor mukabdu saluhut pintu tanggal manang rate nasida saluhutna. Gabe tersunggul ma si jaga hurungani jaledung di ida talak do HP akka pitu ni hurungani disitak ma podang na naing manikot ay diripu naung maporus akka natar hurungi. Alai dipagogo si Paulus maswarana nini nama unang bahenjea tuho ay disondo hami saluhutna. Jadi dipangido mapalito dungi merlojong ma ibana tu bagasan manakup tujolo ni si Paulus doho si Silas uhut akadot-dot. Ditogion mana sida harua ini nama hamu akatuan hahama bahenoku asamalua au. Jadi didok nasida ma hapor siai hamuma Tuhan Yesus asamalua ho dohot isini bagasmi. Laos di Papua nasida ramatani Tuhani
tu ibaran tu saluhut mana sabagas. Jadi maninggor dialak mana sida borng ini diburi ma bogas ni lising-lisingi dungi pitor terdiri ma ibana rodi sude nasida na saripe. Ditogihon mana sida tu bagasna dihobas masih pamanon. Dungi asma rohana do sude isini bagasna. Alanang porsaya ibadani di bata. Ido sahatna mertua do akkana tu bangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji ma tuhata marede mahita. Dakon maha porsiau tai songona hitani dakon ni dongata sa porsiau desa dok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargo na tua sudosan na tumu palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na tasadai imana tu nubuon di si Maria na gabe-gabean siatod di perbadia adorang sohaubuan ido tuhata
natumaon na birnit, di mahuman ni silatus, namate tarpajallo ibana di hao pinarsilam, natua tubalo toru dumitano, namula mangolo di hari patuluhon, namanaik tu surgo, lahudul siamun debata Jehova, amanai pargogona swasudosani, di sima ibana pai mamulak so tanoon, manghumi halak mangolo doho namate. Au porsea di porbadia, jala adok sada huria nabadia, huria topanaka kristenak kanabadia, dohot diha sami dosa, dohot dihatai mamandok, mulak mangulu sogo dong, dohot yang aluan nasora sudah. Amin. Tabegema ende pujian sian padon suara kantate.
Jema. Titi Kuria Nasa Mingguan. Horas Madita Saluna. Titing Huria Manang Warta Jemaat tanggal Minggu Rogati tanggal 25 Mei 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit, dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, atong marsi topotat dosa mahamu, doho marsi tangyangan, asama lua mahamu. Namar gogos itu tudo tangiang ni partigor, molo di haburjuhon. Karena itu, hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Yakobus 5 ayat 10. Namar ragam, napar jolo, parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 20 Mei tahun 2025 naroon ima pesta parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus. Sada poin sada. Marminggu dohita songon nasomal, napar jolo, pukul 6.30 WIB, ibadah gabungan sekolah minggu, Bapata di ruang Matius, horong kecil, horong besar di ruang aula. Napa duahon, pukul 6.30 WIB, permingguan bahasa Batak. Napa toluhon, pukul 30 WIB, permingguan bahasa Batak. Napa opaton, pukul 10.00 WIB, permingguan bahasa Indonesia. Saya ada poin 2, permingguan remaja doa umum di pasada rap doa natoras. Saya ada poin 3, pertanyaan week di hari Rabu doa Kamis tanggal 20 doa tanggal 20 Mei 2025 masoho majolo. Jalan mulai utama muse di hari Rabu doa Kamis tanggal 4 doa tanggal 5 Juni 2025. Saya ada poin 4, sudah pakobasion PHD seksi doho pungan kor mas sohot jala patu pauma muse mulai hari Senin tanggal 2 Juni 2025. Napa duahon padi dion nabadia di hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 naroon di parmingguan pukul 30 WIB di Sakapi Huriata do patu paho padi dion nabadia tuaka poso-poso yanakon ni Huriata. Domutusi sinunggul homa tu sude na toras ni akadak dana nanaing majalo padidio na badiai asarobema madohoti perguruan ni na toras di hari Rabu doho Jumat tanggal 4 doho tanggal 6 Juni 2025 pukul 16.00 WIB Manang Botari. Maringanan di ruang aulia di ruang aula. Hombar tusi tengok bema 2 poin sada, na toras ni dana nanang tardidi ima, na langsung roman dapat mendaftaron, manang pasuraton goar ni danaki. Laos madohoti perguruan ditiki naung ditotuhon ima hari Rabu dohot Jumat. 2.2 si paradeon huhut si pasahaton tu sekretaris Huria. Na parjolo surat pengantar sian situawik. Paduahon, fotokopi akte lahir manang surat lahir 1 lembar. Apa toluhon, buku ripe manang kartu ruas. 2.3, nama nopang manang rosian Huria na asing, asa dibuama surat keterangan sian Huria, harorona nade ditandatangani ulau ni Huria. Tabani fotokopi akte lahir manang surat lahir 1 lembar. Napa toluhon, apresiasi ruasna marumut 70 tahun tu Gijang. Hobar program pakoboseon ni Huriata di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 naroon di parmingguan pukul 30
Patupauni huriata do pasaton ulos hatua turuas nama umur 70 tahun tugijang. Ima nomor ulang tahun sahro di tanggal 1 Juni. Aka gorna sida boima tabereng di lebar warta na adong di hitabe. Titik napo paton seksi remaja. Dalam rangka pembinaan rohani bagi anak remaja di tengah keluarga dan meningkatkan persekutuan yang dimulai dari lingkup yang terkecil yaitu keluarga, maka pada minggu hari ini gereja menghimbau setiap orang tua yang memiliki anak usia remaja untuk dapat mendampingi anak-anaknya pada ibadah pukul 15.00 WIB. Palimahon, Seksi Naposo Bulung. Pada hari Sabtu tanggal 7 Juni 2025, gereja akan melayankan pendalaman Alkitab atau PA kepada Naposo Bulung. Masuk pukul 8.00 WIB bertempat di ruang Matius. Paunopon seksi Poropuan Huria. Hobar tu surah undangan narosian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Senin tanggal 26 Mei 2025 naing di Patupado Ulau Pesta Raya Pasca HKBP 2025 maringana di Gedung Jakarta International Velodrome borhak do punguan SPH ni Huriata Madohoti Ulani Toropna 20 halak. Ima perwakilan sian punguan ina Selasa, punguan ina Hana, doho punguan Serafim. Napapi Tuhon, seksi kesehatan. Di minggu sadarion di Patupahuriata marhiti seksi kesehatan do deteksi dini kanker serviks maringana di Aula HKBP Cijantung mulai pukul 11.00 sahatu pukul 15.00 WIB. Hombar tu pendaftaran nang di Patupa asarobema akan nang mendaftar tu pemeriksaan ini. Napa waluhon titing marbagas titing paduahon. Naing majalo pasu marbagas ma rendo sianipar anak ni amang paraduan sianipar nahinan tubuh ni inang ida pitauli borsima jutak sian huta Jalan Haji Balok RT 10 Tolu RW 2 nomor 10 Sada Kalisari Wik 20 Kalisari 5 Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Stefani Octavia Sirait Ruas Naposo HKBP Cijantung Boru ni Amang Ramses Sirait Tubuh ni Inang Minora Boru Tubing Sian Huta Jalan Alinda Kencana 2 Blok B3 nomor 8 Bekasi. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 21 Mei 2025 di HKBP Cijantung. Masuk pukul 8.30 WIB. Napa siahon parguru maka tidakon haporseaon marsangga-sangga. Mamuka minggu sadarion gabe ruas parguru maka tidakon haporseaon marsangga-sangga ma ima Andreas Teguh Prakoso Sembiring. Narosian Gereja Betel Indonesia, alamat Nasida Jalan Raya Sentek, RT Onom RW 10 nomor 25 Ciracas. Napa 10-hon ruas namoding. Nunga jumolo marujung ngolu sahala ama siat tonga-tongata ima amang mariho pardede umur 10 tahun. Sinodu ni inang te boru gultom na di hari Jumat tanggal 27 Mei 2025. Sian Huta, Jalan Raya Sentek, Gang Masjid nomor 5, RT 4 RW 10, Wik 12 Sentek Manunggal. Margogo Jalatarapul makel warga namar habot ni rohai di Pangaramotion ni Tuhata Debata. Songoni ma titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan na sa minggon, aka titing na asing, boy mata jaha di lebara titing na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu di bata mahita di sude panggul miton ni ngoluta horas. Tapi keba ada pujian sian kor ama.
wajibatu hatta mereka kita laos tapasa peliata sada a doh sada b. Tuhanku, di nama Tuhan.
Tedeon ayat 2. Sana mauli utus di batu pahodian Anulo pinoton diku disakapmu lah Tuhan pamainanmu di nama sitorona gunung lomoniro aku lomoniro amasa. Dame di debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madiamu amanginang. Lasongonido nang ruas ni huria na madohoti parmingguan marhite live streaming. Atik boha di bagasan parsahiton. Dohonon nami asa totong semangat jala marpos ni roha pamalumun ni Tuhani manitiki na jepek tabi masyan hami sude nadong di bagas coroon. Nuay nga manginang tajalo mahatani debata di minggu tasadarion. Ima minggu rogate natar surat di buku panurirang Jeremia bidu 20 sia mamukka sian ayat pitu rodi ayat 14. Songonom madido disi. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangam muna nahubaheni. Jala tangiako kamuna sida tu Jahoba. Ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot tamu. Songonod do hatani Jahoba Zebaot debatani Israel. Unangolo hamu. Pauto-toon ni panurirang muna manang pangaruding aka na ditonga-tonga muna. Jalaunang patangi-tangi hamunipi aka na niipi muna. Ay si pauto-to do na sinururakon na sida tuhamu marhite-hite guarhu. Dangaw marsuru na sida ninna Jahoba. Ay songonod do hatani Jahoba. Molo dunggok na 70 taon ni di Babel. Batakku mahamu. Doho pasitokon tuhamu baga-bagaku na dinggani. Asa mabuan hamu mulak tu ingananon. Ay nung ngatakas suboto sakap akan nahu sakapi taringot tuhamu. Ninna Jahoba. Sakap hasonangat do tahe. Dada tuhamagoan. Asa au mangalehot tuhamu ujung nahi nalunguton muna. Jadi pajojo muna maau huhut laho hamu martangi yang tuau. Gabe tangi honokku mahamu. Jala luluam muna maau las jupang kamu. Molotung dilui hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupak kamu mau ninna Jahoba. Jala mulak bahenokku akan natarburang sian hamu. Jala papungwokku hamu sian saluhut bangso parbegu. Doho sian saluhut inganan haab bolongam muna nasailaon nahubaheni. Ninna Jahoba. Jala mulak kamu buanokku tu inganan habor hatam muna hian laho tarbuang. Ido sahakna. Huria nahinaholongan di bagasan Kristus damang dainang di guari matutu minggu tasadarion minggu rogate. Namar lapatan may martangiang. Naeng manungguli hita sa luhuna asa totong tahangoluhon ngolu na martangiangi. Na manungguli hita doi amanginang hinarik ko ni namartangiang.
manungguli hita na soboi, malua halak na Persea, sian ngolu na martangiang. Naing mangarahok kita asa totong di bagasat tangiang, ay ditangiangi do huwaso dohot hagugoon jaloon ni halak na Persea. Minggu rogate. Alani sayunang ma adong nalosok rohana martangiang. Sayunang ma adong naneang rohana martangiang. Ya. Maludok neang rohana imahala na ulo madok. Ito'y maame ma yatu si Tuhan idoy na. Ipapeak modom rupani toy mayatu si Tuhan ini na modom peak yatu si Tuhan ini na hape sa sitong na dang ala na marsahi tibana. Sa tapi amangin ang buhay mangulo alaram aha manuaingon. Adong gora-gora alaram. Amangin ang sotong losok rohata laho martangiang. Sotung neang rohata laho martangiang. Alay ikon songon halak na Persea hita, naing ingotot ta totong di bagasar rohatai, gugut ta do tangiangi. Ido bahen molo ikot totong taingot di bukit de o 480 pitui anon idiot tame, tung halak na margogo do si partangiang. Jadi molo martangiang kamu amanginang hamu mahalak na margogoi. Dungi di bukede 270 sia di dok madisi. Danga dong gunana hol soako tangiang do dalanna asa taruliho. Om mana disungguli tuhita di minggu rogateon. Asa gabe ngolu si partangiang ngoluta. Allah halak na martangiangi di sido adong pengakuan bahwa dia tidak bisa hidup, bahwa dia tidak mampu, bahwa dia tidak memiliki kekuatan tanpa pertolongan Tuhan. Halak si partangiangi ido halak na mangokuhon hagugo oni debata. Halak si pangartangiangi ido nama jalo hagugoon nasian debata. Alani ikon hanguluhonot tamay di pardalanan ningulut taon. Amanginang ahado sa sitong na namasa di turpuk jami taon. Tongod do di habuang Babel bangso Israel. Molo didok di habuangan nasida di tonga-tonga ni bangso halak na asing. Jauh dari tanah air dan mereka juga sangat menderita, hancur harapan. Mereka terus-menerus diperbudak bekerja keras, tetapi hasil yang mereka terima dang nalaho gabe dihalaki. Alani di situasi nasongoni masaha tonani debata tu si panurirang Jeremia. Asa di pabotohot tu bangso Israeli. Ahama tona na pinasaha ni debata marhite panurirangi. Jadi di natongon di habuang Babel nasida, di natongon di perbudak nasida, apa yang harus dilakukan di situasi sulit itu? Di dokma diaya pitu rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuang muna jala tangya kokamuna sida tu Jahoba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot tamu. Dang disuruh nasida laho mangalo bangsoi. Dina tading nasida dina gabe di habuangani hutan nasida. Dang disuruh asa mangalo nasida
tu bangso nang mana benda sida. Dang disuruh gabe asalari nasida siani. Alai disuruh debata rikoti hamu hasonangan niluati. Tangi ako kamu mana sida. Tentu on pareta natung dohonon sangat-sangat luar biasa. Jauh dari nalar pikiran manusia. Disuruh nasida asa totong berkontribusi nangpe hacit perniahapan nasida hati hai. Alaniaha ternyata Tuhan juga memberitahukan akan ada dampak. Ketika kota itu sejahtera, maka kamu juga akan sejahtera di dalamnya. Molodung marhasonangan bangsoi, marhasonangan dohamu, ninna Tuhani. Amang inang ya adong sada cerita. Ya. Jadi adong sahalak, adong mana tua-tua. Na paborhaton iya nakon na lau mangaratto. Jadi ala naswadong si Baenon ikon dijabuni keluarga ma. Dijabuni keluarga ma tinggal sabil mamar sekolah. Jadi paboto ma anak ni tulang naon adong malima halak. Tabba tulang na nat tulang na adong magabi pitu halak ma dijawi. Jadi denggat doi paborhak na tua-tuon. Ya. Inang molodung sahat tu jabuni tulang mudot na tulang mi ikut denggat do pangalahom da. Cuci baju ni tulang mi, cuci baju ni halaki, cuci piring nei. Lap aka ahado warna nako aka kaca aka jedela sude pel jabune. Asa hasea ho dainang. Oke siap inong inamatong siak kutakan. Dungi borhak may bana. Ripu do harwa songon gay ni natoras nei. Mulai do kope dang mungkin nandog gay bay si manuci sude gang mungkin gay ba makarejui sude ido di rohana. Dung sahak di si sabulan toho matutu holod dungoy bana ikon ibana do mangalopa. 2 minggu pertama masih enak ya. Kalau mamereng-mereng do peibana. 3 minggu kemudian ikon ibana mana sudah bakarijo itu. Sabulan, 2 bulan. Tordiro matuna tua-tuana. Oma, tang tahan awison, tang sanga biao marsiajar. Gebiado manuci, au manggosok, au mangapel, au mangalopa. Au do sudah mangeraruti halaki tenang-tenang doina. Ahamay do na toras ne. Kira-kira songod dia do pamikiriom mo na manginang ido na toras na yang gon situasi na jolo doon. Mungkin di zaman muna do namang hujalo adong cerita si songoni. Ahamay di dokon. Wari do amang inang? Oh itu te sabarin akan. Las todo songoni do dok. Dapala buhay nang. Ulahom ma. Molo bertahak ko jabuni tulang mi mololo mangulaw ni sude hasea do haduan ina. Dan ternyata memang dibaritahon keluargai ma ya sukses do borune ya. Gabe hasea do jala denggat do uli mu se parsaora rap dohot keluarga ni tulang nai. Doho akaya nakon denggat terus parsauran nasida. Amang inang jupak kamu dope cerita nasongoni zaman wain. Ahamana alusna. Hupamor ha anak ki. Dang nalareng bato bamui. Ngagabi se gabi kukunay. Ngagabi mago belisti ne. Songoni tayo amang inang. Ape ujung na gabi buhang. Tayo madio sapu be nga terbali be. Manuci piring na pelang boy be. Gabi si surang ma. Terus marukil makan atoras i zaman now. Ya kan, ang gue zaman nujui.
Ternyata berhasil dohamu mara amanginang na di paborhat tu pangaratoan bertahan terus. Itu tahe amanginang manang na di paborhat di ruang AC do, ikon adong do TV na, ikon lengkak lemari di si, harus kos-kosan segala macam ini. Dang boy, unang lauhamu tujabuni tulang dat tulang tante namboru, susah nok kita gabe merbadah duan. Nah, sasitong na ada memang pendidikan yang sudah berbeda zaman dahulu dengan sekarang, tetapi pak korhon nape gabe asing. Amang inang acura boy dohono dosongoni mapat dohan ni Tuhani. Harus berkontribusi dimanapun kita berada. Dalam situasi sulit yang bagaimanapun, ulaho makaulau nadinggani. Rikoti hasonangan ni luati. Ay molo marhasonangan luati, marhasonangan bangsoi, hope marhasonangan badisi inna Tuhani. Maka kita disuruh, diperintahkan. Sahak manuaeng hatani debata, tuhita dipartikian nuaeng. Naeng riko tata asa marhasonangan. Dia hamu tinggal nuaeng. Tangiakko kamu mainna. Nang tetangganay itangyakon. Nang RT-nay itangyakon. Nang bangsonay itangyakon. Nang huriay itangyakon. Bangso doho negaranay itangyakon. Tangyako kamu do manginang. Ke Pak RT mu na itangyako kamu do. Bahasa mekelamu manginang. Molodang itangyako kamu bodari itangyako kamu. Ido parsuruot tuhitan waeng. Paditamu na itangyako kamu do manginang. Jujur hamu manginang. Patuk malas rohanami tutuak kapad ditay pargudungan on. Patuk mamarhasonang kami alan itangyang muna doy. Molodung sonang rohanami hamu pe pasti doan non. Pos rohamuna. Piga hali sadari hami martangi yang dinalau modom, dinalau mangan, manang hati hasadi hari martangi yang sadok, ruas HKBP Cijantung pasti masuk dalam doa para pendeta dan sintua. Amin. Doa lana dong do menukuni, bado nang pendeta. Tangyako kamu udah ke ruas muna, saya pikir itu enggak pertanyaan lagi. Ko pos dorohamuna, ya. Sude aka padita parhalado pasti do ditangyakon aka ruasna. Amanginang omana macay harganak kingan dihita. Mole perupani geo ita hilala alelaw si do sa sitong na najojo ita ulahon di pardalanan ning uluta. Namarroha diri do pehita. Tarida do isya tangyang ta. Uji maju ang manginang ingot tamu maganu martangiak kamu. Isi do itangyakok kamu. Sude taringo tu hadiryon na do. Sude taringo tu keluarga na do. Paling molo kaluar siyan keluarga inti tu akay boto na dora opung na naboru na tante na sebatasi do. Ido bahen nakingan gabi mekel hita molo usuk kut tatangyak ko do pa RT do akala nasing. Amanginang HKBP secara khusus juga nung mangaturhon aka pokok-pokok doa harian. Ido tahe amanginang? Ibo to hamu doi? Sotung dong alewaan dongan terus lewat satahun almanak dibagikan pajonok hape dangak hea ibuka. Ya do ibu kamu amanginang pajonoki buku pajonok mendekat. Ya ada buka halmu almanak munai. So tunggi baru terus tahu saya dibagi HP terus si baru. Ngapor lu ikon dikritisi musai tarik mamolo ibaru do almanak nang pajonoki. Molo di almanak teh ya dong do disi. Pokok-pokok doa harian. Hari Senin apa yang mau didoakan? Hari Selasa apa yang mau didoakan? Saha tu hari mula tu hari Senin, ya. Mulai siang Minggu saat tu Senin nga diatur hobiaka si tangyak konota. Taulah homa, itu adalah bentuk kepedulian kita kepada orang lain dan itu juga adalah bentuk ketaatan kita.
ala dang dihalomoho debata hita marroha diri. Alai naing do tarikoti hasonangan ni halakna asing. Nang pedi bagasan parukilo kita di sini. Nang pedi habuang Babel nasida disuruh debatado ikon berkontribusi asa tung patu paho na kaulonda dengga di sini. Ay molodung marhasonanga bangsoi jupang mahasonanga di sini. Nak kita pe di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni humaliak kita. Dia kapar karejuata. Nang manang di dia pe. Mangalakaw si majoja na saya dong kontribusi na macayarga. Laho paune-unehon, pature-turehon, asa tunggabe lem ulia kaparsaoran, asa tum maduma, lem maju do akalan nasing, ala disido gabe taruli hita. Amanginang napaduahon marhite turpu jamiton, tungrikok do HP habisuhon di hita. Dan itu adalah salah satu hal yang sangat kita butuhkan di zaman Noengon. Habisuhon, kebijaksanaan. Ya. Alaniaha ala memang torop do nuaing pergap-gap. Torop pangeruding, pangototoi. Nama nusai parngoluan ni rumah tangga. Nama nusai ngolu ni parhuriaun. Nama nusai bangso doho negaraun. Nama nusai nang di tonga-tonga niaka parkarejuata. Ido namasa di parngoluan di bangso Israel. Dido aka pargagap asa unang dioloi hata nasida. Ahado harua di pasahat tu nasida. Nunga macetoron nama do angguamu satokinai haruar mahamusian habuanga Babilonin. Marlas ni roha mahamuina. HP dangina pinasaha ni debata. Ay didok iko paimaon na do diturpu jamitai takas naking didok 70 tahun naik. Naing marsiajar do penasida asa tunggabe mulak. Ada pertobatan. Tarlumobi mahapor seaun na iko mulak. Tu debata. Ido na dihalomohon di debata di bagasan goluna. Alani didok dangau mersuru nasida. Ala memang di situasi takas dodo di boto Tuhani dalam situasi sulit penderitaan tung murado di palida lidah haporsiota. Tung murado di guturi haporsiota. Di bagasan parukilon, di bagasan parsahitonido manusia mudah kehilangan arah. Ya, nang di zaman Noaeng pe lausido na teida. Torop menjual nama Tuhan. Ya, dengan kesembuhan yang instan. Dengan kekayaan yang instan. Dengan janji kemakmuran. Dengan janji kekayaan, kesejahteraan. Lausadong do muse mamake guarni Tuhani babiar-biar hon. Akajolma ya dengan mengatakan kehancuran akhir zaman dohot akalan nasing. Omanakingan natung macai rikot dikritisi ajaran yang bagaimana sotung do gabe ajaran na menyimpangi sian lomoni rohani debata. Atong aha masih patu pota martangi yang mahita. Lau mangido habisuhon nasian debata. Asa mampu kita menghadapi zamanon. Di situasi nakingan nunga di pabotohon godang dua kapangaruding. Godang akapargaga pangototoi. Maka satu hal yang harus kita lakukan. Marilah majalo habisuhon nasian Tuhani. Amanginang napatuluhon di pabotohon matuhita sakap haluao do sakap ni debata. Sakap hasonangat do disangkapi debata tuhalak na porsea. Jadi yang HP sadok HP namasa di parnguluat ta kodohonot ta do. Molo ikom manaw na haci peaw nuang alay takas do huboto sakap haluao do sakap ni debata. Sakap hasonangat do sakap ni debata. Asa gabe totong marhauduho kita.
di situasi namaol nata adupi ido namasa di Apostel Paulus doho di Sisilas di Turpuk epistel manang jamita partangyangan. Danggabe marungu-ungu na sida. Danggabe madele na sida. Di pamasok di hurungon na sida. Dungi dilisingin na. Dungi dirate pak na dipasung. Tetapi dalam situasi sulit itu, dia tetap berdoa dan memuji-muji Tuhan. Ido ubahen gabe masa mahalongangan. Ido tahia manginang pertanyaan doa munar rebu manang hari Kamisi. Akan ringkas pertanyaan ido disokan. Molo mekel dicurigai to. Koringkas do hita. Alanyaha di komunitas do dapotan gogo hita taruli di hatani di bata dia kaparsauran narap mar sitanyangan. Alani tangiang doho pamujion na marsitutu do gabe taruli. Apostel Paulus doho Sisilas doho sude pangisi ni hurungani. Gabe taruli nasida di haluaon. Tarlumobi ma sahalak na soporseai masih jaga hurungani. Alai gabe doho tibana doho sude pangisi ni bagas na malua. Ala ukap rohana majalo Kristusi. Ala niya manginang hita pesongonido. Unang pitor marungu-ungut. Unang pitor madele. Apalagi menyalahkan orang lain. Tetapi mari bersegera ilopi matanganna martangiang maibana mangido pangurupion sian Tuhani. Napa toluho na manginang dia ma nanido ni turpukon. Nunga macetak kas nakingan disuruh dohita anggo pareta do memangon. Na martangiangon ala diboto debatado gale dohita. Ala diboto debatado dakkea hasudaan akaparukilanon tidak pernah berhenti. Ido ubahet disuruh hita terus rotua do panna. Ya. Tidak ma pajojo muna maahu huhut laho mahamu martangiang gabe tangi honokku mahamu. Luluam muna maahu las jupak kamu maahu. Mula bahenok wakana terbuang siak kamu. Jadi ini adalah perintah. Ala diboto debata hagaleotei disuruh hita asaro marsitutu di bagasan parsitutuan. Ya dang holan naking atau may boto Tuhan ini amem main nah. Alai di bagasan parsitutuan do. Di bagasan serep ni roha do. Di bagasan las ni roha do. Di bagasan haporseon na marsitutu pabua tu do debata lau paluahon ibana sian hagugotan ne alani ikon ro tua dopan ni debata alani amanginang diragam niaka persoalan ni parngoluan diragam niaka tantangan nata adopi ada undangan asa unang gabe holak kita mangadopi alai di lehot debata hagoko dihita. Alai diurupi debata hita lau mamulusi. Asal maolo hita martangiang mangido pangurupion sianibana. Di sipe gabe margogo jala taruli hita di parngoluaton. Amen martangiang maita. Mulyate rohanami ali Tuhan. Dakkabilangi hami dengan dibasam. Natotong marmuduhon ngulu nami. Nunga ujalo hami hatam na badiyay nagabi ojahan di bagasan ngulu nami. Asa tutuga bihalak si partangiak kami. Ay tangiang do dalan nagabi margogo jala taruli hami. Atong todim todi porbadiyay ma. Nama nogu na manungguli haporsion nami. Asa hari kotok kami ngulu na martangiang. Di tonga-tonga ni ganup keluarga. Dia kaparsaoran na pinatupan ni huriam. Asa tunggabe taruli hami salihuna. Laos ukap rohanami tumangiak ko nakahumaliak kami.
tumangi ako bangso doho negara namion. Asa tung marhasonangan bangso doho negara namion. Asa las doho tabi taruli di saluho nai. Ali Tuhan, dinaborha pen no nama nami ina nami manadikon bagas joroon. Lao madalani parngoluan nasida musesi ganupari. Di saluho akatugas doho tanggung jawab ne. Say ho matotong na manguluhon nasida. Asa boy diulahon ho Bartolomeo ni Roham aka ulon ne. Terlumobi makaruas ni Huriam na tongod di bagas sa Parsahiton. Na dirawat di rumah sakit. Na dirawat di bagas nasida ganup. Topo manasida. Asa tung margogo. Jala malum di hilala nasida. Say napajupang musehami. Di tonga-tonga ni bagas Joromon. Nang diaka parngolua si ganupari. Di bagasan las ni roha na siyakoy. Songoni madoho bangso ng negara namion. Hupasahat tami maak kapanggonggomi nami. Say tabay kahabisuho dinasida law manguluhon bangsoon. Asa marhademahon, marhamajuan, gabi dohot tami marlas ni roha. Atong say jumulo maurasi hami siya nasado sa do pangalasyon nami. Asa talup mi haboran ni pasupasum. Di bagasan Kristus jalo matangiang namion. Amen. Amangin ang taparade peliata maride mahita. Tunghalak na margogo si partang iyangi. Dok-dok pesitaonon
Satangiakom mapeliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na denggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masyan na ni lehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparsiak kami pilihanon, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok molyate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajon, say South Malomoni Roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiot to pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala diparsorham madamena tutodim.